ding a itna, amah tawh a minthang khawm dingin, thang khawm dingin. Sa ziahziah nei guai. Hualzin lamte ken ngilh ngei kei ning. Zona min pha ka tun zawh mateng, tua zing lamte kha lo lenlen ning. Kham lukhu ka khekna ni mateng. Tua zing lamte, tua zing lamte ken ngilh ngei kei ning. Zona min pha ka tun zawh mateng, tua zing lamte kha lo lenlen ning. Kham lukhu ka khekna ni mateng. Tua zing lamte a lenlen mate, tua gam i tun ni ciang dong kiptakah a len thei ding le bek Pasian in ah mimal kim thupha pia ta hen. Tuna i hunte paipai manin ah, team song sa na hi ni. Manpha Sabbath sikul manpha, thusinna hun siangtho. Lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Hong pai un Sabbath sa, thu manpha sinna sang. Lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Lai Siangtho sin in ngaihsun leng, nuntakna lam hong hi uh. Thuman thutak Jesu thute sinna hun manpha hi. Hong pai un Sabbath sa, thu manpha sinna sang. Lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Itna aw tawh Jesu'n hong sam, ama kiangah pai ni. Jesu lungsim bang neihna ding, sinna hun manpha hi. Hong pai un Sabbath sa, thu manpha sinna sang. Lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. I hun sung khempeuh Kha Siangtho in a hong ompih nadingin ah mimal kim in ah lungsim kiapna nei ciat ni. Happy Sabbath. Tuni-in ah biak Pasian in kal khat sung dong i sepbawlnate panin gualzopi in tuni ama Sabbath ni zangkhawmsak thei dingin gualzopi man lungdam. Lai Siangtho bulphuh simna hong nei ning. Tua kal a lamakaite in ZBC 153, gupkhiat ka hih nungsang cih etkhawlsak un. James a lian 1 a neu 27. Pa Pasian mai-ah, Pa Pasian mai-ah a siangtho le a paubang lo biakna in meigong tagahte haksatna, huhna le a hong ninsak thei leitung vaite tawh kisukkhak lohna ahi hi. Panna thungetsak dingin ah Nu Zam Nu, Sri Kuching. 153, gupkhiat ka hih nungsang zi hi. I vekpi in ah laimu le i dih lamin ah sakhawm ni. Vana sang bela kote kong biak uh Topa, nangmah in kal khat khit kal khat nong kuan sawlpihte Topa lungdam ung. Topa nangmah in ka ngaklah mahmah uh Topa, nangman Sabbath nite nangman nong dawnsak thei. Mimal kim Topa nangman cidamna ludamnate nong piaknate Topa, tuni Sabbath nite Topa hun nuamtak ka zat theih nading uh nangmah in Topa ka panna pan a tawpna dong nong guan sawlpih ding utin ka Topa Jesu min tawh kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Panna thu ngetsak nu Zamnu tungah zong lungdam. Tun gamdang tangthu, gamdang tangthu Pa Lalpu. Tuni ni 31 gamdang tangthu zak ding thulu pen High Hope Channel cih thulu hi. Hih thupiang pen New Zealand gam hi-in ah khatvei Colin Hosford in pen hih Hope Channel panin lai khat in khak hi. Tua laikhak pen a siapa hi William Arama in ah a sim kawmin ah bang lai teng khak hiam cih leh, kei pen no kiang lam pem sawm ing, no biakinn lamah kong pem ciangin kikhop ding a mun ding ahi zongin ah nangman zonsak in. Kong pem ciangin ah kikhop nading mun buaihuai kul nawn lo dingin ah a kitangsam khempeuh nangman vaihawmsak in ci-in ah Hosford in pen William kiangah laikhak khat na gelh hi. William in zong lungdam takin a thuk kik in ah, aw, hong pai lecin ahi ve, ko kiang pen khuapi neu khat ahih manin pen Auckland gam, Auckland khua, khuata khat hi-in ah inn pen inn 7500 khawng pha hi. Kikhop hun pen zingsang nai 7 panin ka kipan den uh hi. Nong tun ciangin ah a manlang thei penpen in hong zasak in lang call in, ko zong ka hih theih bangin ah kong huh ding uh hi ci-in ah William in pen zasak kik hi. Tua leh Hosford in zong tua a muh ciangin, a laikhak a muh ciangin pen lungdam takin a thuk kik in, aw, a manlang pen in ah kong zasak ding hi, a kitangsam bangbang nangman vaihawmsak in sia aw ci-in ah pastor pa kiangah lai thuk kik hi. Hih bangin pen amau gel a kimuh theihna pen a masa in ah hih pastor pa hi William in pen hih ama omna Araka gam, Araka khua pen pawlpi phut ding, Seventh Adventist pawlpi phut dingin tua ma kum 3 in pen amah na om khin hi. Ahi hangin pen amah om in pen Sabbath tang cih pen kuamah tel lo, thei lo, kuamah zong mu ngei lo. Ahih manin aman tua munah koici leng mi tawh kimel theih, mi tawh kimel theih, mi tawh kimel theih bawl thei dinga koici bangin kilawmtat theih ding cih ngaihsutna tawh thu ngen in ah Topa in zong ama kiang panin ngimna khat pia in, gym thalaknate ahi zongin, kimawlna tuamtuam ahi zongin ah tua hall khat pen hong khia hi. Tua tawh, hih tawh hi leng pen kimawlna khat hih theihna hi leng ci-in ah tua panin hih amau i net sung pan khawng ahi zongin mi tawh kilawmtat theihna a tua tak pan a paite khempeuh kimeisetna ahi zongin ah hong nei in ah tua panin pen hih Hosford in pen hih thu ama i net panin a muhkhiatna panin amau gel a kimel thei bawl suak hi. Hih pen amau i vaihawm zawh zong sawt nai lo hi. Hih tak panin amau gel kithei, aman pen hih thu pen, hih thu pen a muhkhiatna panin pen amau gel kihona panin hih pawlpi hong mukhia. Amah pen tua man pen Kaitaia cih khua panin Khristian dang khat a kikhawm hi in ah, hih thu a muhkhiat ciangin amau pastor pa tawh hoihtakin kiho in ah, amau gamlam pemkhia in, Pastor pa in hong tun ciangin pen amau pawlpi hoihtakin na muakin hih pawlpi pen pawlpi 12 bek, mi 12 bek pha panin ah mithak pen amau i muak dan pen noptuak mahmah in hoihtakin muakin thu zong hoihtakin ngai in ah a man cian pen sun an khawng ne khawmin host four pen tua pawlpi ah nopsa takin kikhawm in ah thu le la teng sin khawm, Lai Siangthote khawng hong sim khawm, sin khawm, pastor pa tawh hong kiho lim khit ciangin ah, tua khat khit ciangin kitui phumin hih pawlpi ah inntek hong sem hi. A nupa in ah inntek semin hih pawlpi i Hope Channel a neih zo pen mi kim in pen koitak panin Pasian thu za thei dia, koitak panin Pasian thu ngai thei ding cih pen amau i ngimna geelna hi mah leh hih 2016 kum quarter 13na, Sabbath quarter nihna, Sabbath 13na sumpi tawh hih New Zealand ah hih thupuakna hi, vaipuakna pen a kipanpih hi in ah. Mite in pen hih pastor pan pen bangci ngaihsut hiam cih leh, mite in pen hih thu ngai in ah biakinn khawngah pai kul loin amau i haksatna tuamtuamte zong, amau buaina tuamtuamte zongin ah kuamah theihpih loin ah inn panin om hen la hi leh, hih thugenna pen amau lupna khawng pan ahi zong inn khawng panin daitakin a ngai thei hi leh cih lunggulhna tawh hih thu teng pen Hope Channel ci-in ah amah i lunggulhna le amah i veina tawh a phuatkhiat hi in, i panpihna le i thungetpihnate pen a tangzaina le a picinna tuni-in ah New Zealand a i pawlpite aitangin ah ken pulak ing. Gamdang tangthu kician taka hong gensak Pa Lal Pu Tuang zong lungdam mahmah. Tun ah Lapawl Tang Kap Pi le a lawmte, tua kalin sumpi dong ding Khobawi le Sang. Sumpi ap ding Pa Ta Khai Cin Pi pa. Tang Kap Pi in ah en ka ti kei kikhawm sei tawng ei. La na saksak hong cih ciang a maw, amah pai thei lo hangin ah ko ama deih, ama la tel khansa nungin ah a gen bang hong pai kik ding hi cih tawh Topa min phatna nei khawm nung. I ngah le zong sakhawm ziahziah ni maw guai. A gen bang hong pai kik ding ka um hi. Pengkul teng nei lo kisai nisite phong ding ci ka um hi. Mitphiat sung kikal in ah vantung hong kek in ah, a gen bang hong pai kik ding ka um hi. Mual tangtung khat panin Topa van kha to a, puanpak sui mi in nungzuite hehnem hi. Lungzuang kha peuhmah kei un, tua kila to Jesu in van a ka na mu bangin hong tung kik ding. A gen bang hong pai kik ding ka um hi. Pengkul teng hei lo kisai in misite phong ding ci ka um hi. Mitphiat nai mahmah ta kha ding. Tuni zong hi thei hi, tuhun zong hi thei hi. Tua hun ciang mi siang khempeuh leitung in uk zo nawn lo ding, vankim lai a laktohna ngah ding uh hi. A gen bang hong pai kik ding ka um hi. Pengkulte ngeih lo kisa in mi site hong ding ci ka um hi. Mitphiat sung kikal in ah vantung hong kek ding a, a gen bang hong pai kik ding ka um hi. Topa hong kilak ding nai mahmah ta kha ding. Tuni zong hi thei hi, tuhun zong hi thei hi. Tua hun ciang mi siang khempeuh leitung in uk zo nawn lo ding, vankim lai a laktohna ngah ding uh hi. A gen bang hong pai kik ding ka um hi. Pengkulte ngeih lo kisa in mi site hong ding ci ka um hi. Mitphiat sung kikal in ah vantung hong kek ding a, a gen bang hong pai kik ding ka um hi. A gen bang hong pai kik ding ka um hi. Pengkulte ngeih lo kisa in mi site hong ding ci ka um hi. Mitphiat sung kikal in ah vantung hong kek ding a, a gen bang hong pai kik ding ka um hi. A gen bang hong pai kik ding ka um hi. A gen bang hong pai kik ding ka um hi. Pengkulte ngeih lo kisa in mi site hong ding ci ka um hi. Mitphiat sung kikal in ah vantung hong kek ding a, a gen bang hong pai kik ding ka um hi. A gen bang hong pai kik ding ka um hi. Topa na thupha hong piaksak ta hen. Sumpite ap ni. Vana sang bel a om ka biak uh Topa, Topan kepnate kicingin tuni na Sabbath ni siangthote nangmah biak ding kong pai laitakin ah Topa, nong piaksa thupha tampite lak panin kote i phal zah ciat nangmah gam le lei a dingin ah hong ap kik ung. Hih sumpite tawmno kha ahi zongin nangmah a kizat a kizeknate a na lianpipi sem zo in leh a muibun sumpite nong hihsak ding utin nangma khut sungah hih sumpite hong ap ing, biak Topa Pasian aw. La hong saksakte le sumpi hong sakte tungah lungdam mahmah hang. Tun ah khan kikhenna lam hisak ni, lesen sia ding, Sia Khen Do. Tun ah naupangte pen sia mahte. Haleguai, naupangte a paipai om ding, ei zong kipanpan ding mate. Lungdam hang ei. Tu zingsang papite bang i kim phial in nei, i kim deuh phial in nei veng aw. I kim hia leh a kim lo teng kigen vo guai. Lungdam mahmah hang mate. Dena kipatna thungen nuing kammal khat ciamteh ngei. Bang na ciamteh ua le do. Sia kipatna thungen nu kammal khat pen bang hiam cih leh, ka ngaklah mahmah uh Sabbath ni hong tung ci se mate. Tua pen thupi sa mahmah ing. Sabbath tun ding khawng ngaklah thei i om pen Topa sungah i lawpna mate, Topa sungah i lawpna ahih manin, hih lawpna pen mi kimin nei leng mate, i pawlpi bangzah ta in nopci lai ding mate, i vekpi a lawpna a nei ding Topan ong deih a, eite zong kipat phat kei a hun hi ta hi ci zong kiphawksak ni. Hi in ah, ko kong pai zingsang kong pai ding uh ciang a, ko kiang pan Grab kingah thei kisam thei ngiat lo ve. Hi in ah buai cih tak a buai, siapa kiangah kunyi ngen. Grab hong samsak in, ko kiang pan kingah lo ci. Siapa in ko a ding, mawtaw nih ahih ciangah ko a ding samsak. Hiah, biakinn pan naupangte kisapsak uh hi inteh mate, buai cih tak a buai. Hi in ah, tua bang dan a ko bek maw leh a ci hi in, i vekpi a kim thei ciangin ah, mundang buaina om lo ding hi in lamen ing, lungdam. Min ah, kim takah i kikhop nop hang, a na a sate pen hong kikhawm thei kim lo zel lo ahih manin tua zong i thunget ngei mah bangin a thungetna phawk zel ni mate. Hong kikhawm nuam lo hi lo in ah, hun ngah lo pawlkhat le hong kikhawm zo lo pawlkhat a ding zong phawk zel in Topa mah in ah hun nuam hong piak ding, hih theihna hun, cidamna hong piak ding in Topa tung ki-ap den ding hi hang. I lesson te zong zom to thei zel hang. Tun lesson bangzahna tung ta hi leh, tuni sin ding lesson bangzahna le guai? Giatna maw? Aw, kuana hi ta maw tawh guai. I tun kal bang cik kal a tung hiam cih zong cih nop phial in mi mate. Nite hun teng bei zatzat hi mai. Ina tuni i sin ding lesson pen a thulu bang a leh Oh, siapi pa. Mata, Thuciam Thak pawlpi nasep. Hai, hih Thuciam Thak pawlpi nasep ci ina i thulu. Pawlpi nasep. I thulu pen thupi mahmah in. Thuciam Thak pawlpi nasep. Thuciam Lui lai-in hih bang dan tua tuni i sinsuk ding. Thuciam Lui lai-in ah hih bang dan a nasepna, lawpna cihte pawl, kipiakkhiatna cihte pawl a om lo maw leh? Thuciam Thak pawlpi nasep. Hih pawlpi in ah tuni i sinsuk dingte ah pen practical le tuih ciahciah a piangthak Topa Jesu a gumpa honpa a sang mite i nisim nuntak zia ding a sin to, le a zat tohte a sin to ding hi ve. Tuate hun lui lai, Lai Siangtho hun lui lai-in a om lo hi ding maw le guai? Ahi dia? Tua tawm kikum pak dih ni. Thuciam Thak pawlpi nasepte pen hih nungzuite hun lian a tuni i sin ding, a nasepte uh hun lui lai a om lo hi ding maw leh? A om lo, a om tam, a om kei tam? Lai Siangtho Lui mate. I sinna zong sin, i man, i gen kim theih kei khak le zong, Lai Siangtho Lui hun lai-a nuntak zia le thuhilh ziate mah Topa Jesu in hong nuntakpih in hong zomsuk in tua pen nungzuite in a luahsuk mate, a thak phot uh hi vet lo, a thak phot uh hi vet lo mate. Thuhilhna, Topa Jesu thuhilhna le Lai Siangtho Lui kamsangte i a na koih, a na gelhsa teng mah uh a zomsuk a, na a sem uh, a nungtasuk uh, a gamta uh hi cih mate a thakin. Haleh i vekpi in ah kamngah, kamngah ci khawm ni maw guai, i vekpi in hih sung pan i kamngah ci khawm ni. Khat, nih, thum. Pa Pasian mai-ah a siangtho le a paubaang lo biakna in meigong tagahte haksatna, huhna le a hong ninsak thei leitung vaite tawh kisukkhak lohna ahi hi. James a lian 1 a neu 27. Ko hun miluite in bel James lo in Jakob ci sek ve maw. Jakob, Jakob zong hi lo, Jakob hi sek ve. Jakob lian 1 neu 27 maw, ko miluite cih dan hi ei tua. Hi in ah, hih takah nuntakna, Jakob i lai-atte pen, James i lai-atte pen a hiam cih leh Lai Siangtho Thak sunga paunak hi ci lo mate, i lesson in. A lai-atte pen mal khat mal nih in thu zaipi tak huam e. Thu thuk mahmah, thu, paunak hi ci. I paunakte in pen thu tampi tak, kammal khat le nih in thu tampi tak huam mate. Jakob lai-atte zong Lai Siangtho Thak sunga paunak hi na ci maw. Haleh tuni Topa Jesu in ah van a kah ding ciangin ah bang thu hong nusi hiam cih leh, a vangliatna khempeuh kei tungah hong kipia khin ta hi. Tua ahih manin ci, note vak kawikawi unla mi khempeuh tapidaw na suahsak khit uh ciang bang na cih ding cia leh, tapidaw na suahsak khit uh ciangin Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh na tuiphum un. Tua khit ciang bang ci? Ci nai kei. Tua khit ciang note kong vaikhak thu khempeuh a zuih nadingin na hilh un. Ci mate, thu thum. Thu gen, lungdamna thu gen ding, gupkhiatna thu gen ding, thu um mite baptize ding, tua khit ciangin a gen hong vaikhak khempeuh a zuih nadinga hilh lai ding. Amah pen vangliatna tawh kidim. Ahih manin tua bang dan a sem pawlpi pen leitung a bei dongin note tawh kong omkhawm ding hi, cih vaikhak tektek ahi ve. Tua mah tawh kihin, tua a vaikhakna mah tawh kihin nungzuite Pentecost pawi hong tung, Pentecost pawi hong tun tak ciangin nasia takin ah a lamdang khanlawhna hong om a, tua lamdang khanlawhna tawh kizomin ah pawlpi nungzuite, nungzui pawlpi pen thagatin lawpna le maw, cihtakna tawh hong nungta in ah, nungzuite in Lai Siangtho le Topa, Lai Siangtho lui sung le Topa Jesu hilhna banga a gen, a makaihna lianin ah mite kipia in maw, kipumkhat in, nasep hoih nono le nuntak zia hoih nono tawh kalsuan in ah, amaute lawp mahmah in nuam kisa mahmah uh hi, ahi ve. Lawp mahmah in nuam kisa mahmah uh hi. Hih takah Jesu in tasamte, cimawhte huhna, kisamte huh ding thu hong pia hi ci. Hih takah nungzui pawlpi masa Jerusalem khua a pawlpite amau taikhia nawn lo. Jerusalem khua, Pentecost khit ciang Jerusalem khua pianthakna nasia tak om in ah, Jerusalem khua a vekpi uh a nungzuite thuhilhna banga zui, tua ciang an ne khawm, tui dawn khawm, kikhawl khawm, biakna pia khawm, mate, thu ngen khawm uh, bek hi lo in nasep hoih nonote, ahi thupha bawlna tuamtuamte nisimin bawl in ah sem uh hi. Hih pen, hih bang dan ah thu um mite, mithak pawlpi in Jesu hong hilh thute a nuntakpih takteh sawlna lianpi tangtungsak hi. In cia sawlna lianpi cih pen bang hi? Mate lian 28 a neu 18 pan 20 sungah den a i pulak thu a zuizui uh ahi hi ci maw? Thu um mite, thu um mithakte in pawlpi in Jesu hong hilh thute a nuntakpih takteh sawlna lianpi a tangtungsak uh ahi hi, ci mate. Hi in tuni haleh tuni i kam ngah i Lai Siangtho bulphuh tawh kisai siate khawng in tawmkhat ahi uh leh a kuamah peuh ci mai ni maw. Hih takah Pasian mai-ah siangtho le paubaang lo biakna in meigong tagahte haksatna huhnate le meigong tagahte haksatna huhna le a hong ninsak thei leitung vaite tawh kisukkhak lohna ahi hi ci. Hih tawmkhat a gen beh nuam, a gen tel nuam, hong sianpiah nuam i om kha hia? Hih i kam ngah mahmah tawmkhat hong sut tel nuam na om kha uh hia? Siate ahi zong upate, kuamah peuh a gen tel nuam na om kha uh hiam? Hi mai tua i kam ngah mate. James a lian 1 a neu 17 pen kicing mahmah hi ve mate. Hih takah bang om hiam cih leh meigong tagah haksat a huh, maw, tua huhna le ci a ninsak thei leitung tawh kisukkhak lohna hi na, hih dan a ngaihsun leng pen thukham bang pen sep ding le sep loh ding om ahi ve mate. Tua gel dan a en leng pen sep ding, huh pen sep ding, tuate sep loh ding pen ua tua gel hong kigawm khawm hi na. Tuate meigong tagah i cih ciangin a gentehna in a khat nu le pa nei lo khawng kiphawk ziau e maw, tu laitakin a. Hih leitung ngeina i hia le pen meigong tagah tampi tak pen i Pasian ci mai ni, leitung ngeina ah mi sanga niamzaw tampi tak om. Ahi hanga a citakte mi tunga a leng zong tampi tak om leuleu ahi ve, tagah ahi zong mate. Ina, ahi hangin a hih takah a gen nop penpen ina bang hiam cih leh nunga i lesson a mate, tua Samaria mihoih pen ka vengte kuate hiam a cihte bang ci? Nang i huhna a kisamte ci e ve. Maw, tuate meigong tagah i cih pen bang hiam cih leh, a tua a meigong tagah nu le pa a nei lo taktakte sanga ei i huhna kisamte. Maw, a telsiam le Topan thupha hong piaksak ta hen. Bang hiam cih leh mi hau mahmah in ahi hanga Pasian thu a na thei lo, Pasian thu lamah a na zawng mahmah zong lam khatah kha thu lamah meigong tagah ahi ve. Mate, ahi na. Ci dana eite ina tel a mate. Tua paubaang lo biakna i cih pen Pasian thu a zong pen a thei nai lote kianga i hopsawnna, ei i huhna a kisapna. Tua khit teh leitung na tawh ninsak lo i cih pen hih leitung a peuhmah ina i nuntakna pen i sep loh ding tampi tak om ahi ve maw. Tua ina i khuavak tangsak a, tua biakpiakna i cih pen tu laitaka i biakinn sung beka hi lo ina mate, ei i nuntakna ah biakinn pua pan a i nuntakna zong pen a dangte tawh kisawh lo, tua biakpiakna picing hi cih tu in ang gen nuam ing. Tua mana meigong tagah mizawng daipam a cihte a, a meigong tagah le a mizawng daipam taktak teng sangin i lungsim a i koih ding pen huhna a kisam, mi neih bang a nei lo a kisamte mate, theihna lam ahi zongin ah, kha lam ahi zongin ah mate, tua khit teh leitung ci le sa zong nenniamna a ngahte mate, tuate ci-in ah phawk ni cih gen nuam ing ei. Lungdam ei. Meigong tagahte kua, ka sanggampa kua, na sanggam, ka sanggampa kua a leh dong se ve mate. Thukham hilh khangnopa in ah dong se. Topa Jesu in ah Samaria midikpa tangthu hong sut suk hi. Hih takah hih pen thu um mite in i gamtatna, i sepna, i bawlnate pen bang pan hong, bang bulphuh a semkhia hi le guai. Bang bulphuh a semkhia. A chikhan bang. I sepkhiatna a chikhanpi bang a le guai. A bulpi. Tun gamtat hoih nono sinsuk hi ve tuni. Nasep hoih nono sinsuk hi ve. Ei mahmah bang siangtho taka nungta ding cih sinsuk hi ve. Tuate pen bang. I gupngah nang maw, ahih kei leh gupngah mite gamtatna maw? Pasian huhna tawh eite pen gupna thalawh, ei thalawh thei hi kei gupna bel. Gupna ngah, Topa thu um mite i hihna, gupna ngah, gupna a sang, Topa Jesu a um, Topa Jesu singlamteh hanga a lungdam mite i lungdamna a kilatkhiatna le a nuntakna uh ah tawh gupna nei takpi ahihna a kilatkhiatna Hi zaw mate, tua in, tua hi tuni tua i sinsuk ding khempeuh pen tua bulphuh hi zaw mate. I nuntakna pen pawlkhatten na thukham zui uh, na tua ci uh, no thalawh zo ding maw, hi den kei mate. No thalawh zawh sawm maw, hi den kei. Na thalawh, i thalawh zo ding hia le guai gupna. Cikmah cikmah hun kuamah na thalawh zo lo ding. Ahi hang i a mawkna a tuam vilvel a hong piak, Pasian letsong vilvel a hong piak gupna pen a sang miten to hong piapa Topa Jesu i nunzia a nei to ding, Topan eite hong lamsang ding hi maw. A deih takpi i hih leh eite i nunzia pen ama a tawh kisun a hong lamsang ding hi aw. Tua ama nunzia a nei mite hi leh hih bang dan a gamta ding. Hih bang dan a gamta ding. A siangtho biakpiakna nei ding, amah nin tawh, nin tawh, Baal tawh kisawh nawn lo ding. Mate, tua pen a bulpi hi ci-in ah tuni i sinna bup zong tua teng hi lel. A buppi na, i sepna, i bawlna, a hoihna, no, a hoih lonate tawh kisawh nawn lo ding pen gupna ngah mite, Pasian Topa Jesu Gumpa le Honpa a sang mite nunzia hi pah lel. Tua banah mi hehpih theihna, itna, khualna, veina a neite pen, a mawkna a nei hi lo in ah, hih nungzuite, nungzui masate i nuntak zia en suk le Topa Jesu in a vaikhakna mah banga a nuntak theih no pen Topa Jesu kiang pan hong luang Kha Siangtho a ngah tak uh cianga tua banga a nungta zo uh hi ve aw, a nungta thei uh hi ve aw. Kha Siangtho in eite lam hong hilh dinga, hong kalsuanpih dinga, tha hong pia dinga, thahatna, hansanna, siamna, i muh a, i dang nangawn hong nalsak ding pen Kha Siangtho hi mate. Tua danin ah, Kha Siangtho tawh a kidim tak uh ciang a nuntakna tawh kikhel, a nuntaknate uh kilaih mate. Tua nuntakna thak tawh hong nungta to uh ahi hi cih mu ni mate. Haleh tua nuntakna thak tawh hong nungta to uh hi cih a ban zomin ah tuni i sinna khatna Sunday ni en to ni mate. Sunday ni ah kipawlna thak khat ci, kipawlna thak khat. Peter in ah, Kha Siangtho hong kibuak khit takteh mite lamdangsak, bangci hihte zukham hi lo mah bang a nia ci. A tawpna mite lawpin, kamtuamin pauin mah tawh, Kha Siangtho vinna nasia taka sa mite lungsim lawng, mite lungsim patausak. Tapidaw Topa Jesu Pasian a thei lo mate, te nangawn in ah, a bangci le hihte omdan lamdang sia ci. A tua tak ciang Peter in deihtakin ah thu hilh sukin mi tua nin mi 3000 tui kiphum pah mate. Tua khit ciang kizom sukin tua tui kiphum um, a thakte le nungzuipite kikhawl, nungzuipite man makai in ah tuate pen kipawlna thak khat i cih mate. Tapidawte hong hi in ah, tua tapidawte pen tua bang danin a muh thak uh, a ngah thak uh, hamphatna, Topa kiang pan hong pai gupkhiatna hangin ah nuam kisa, ki-it ngiat uh hi mai, khat le khat nidang zong kithei ngei lo kha ding uh. Ahi hanga unau sanggam khat bang lian a nungta khawm uh. Biakna pia khawm, biakinn a pai khawm, thungen khawm, an ne khawm, tui dawn khawm, a neihsa uh gawmin a khat le khat kikhualin kivei in ah, a kisamte khat, a neihsa uh gawm khawm ci phial mate. A neihsa uh gawm khawm in ah a kisamte pen a kisam bangin pia khawm. Inn khat khit inn khat an ne in Topa min phatin ah thungen khawm in ah, tua bang an a nek uh ciangin lungdam takna, lungdam takpinate uh tawh an ne khawm uh hi ci. Tua dan hun a zat tak uh ciangin ah a lamdangpi mate, nuntak zia hih pen. Tua bang dan a nuntak tak uh ciangin ah a kisam, a kisam, a kitangsam cih om nawn lo, mizawng tuam cih kilang nawn lo ahi ve. A kisap bang uh kihu hi ve. Mate, a kisap bang uh kipanpih uh hi. Mizawng tuam cih, a genthei tuam cih om nawn lo hi ci. Mate, a genthei tuam cih om nawn lo hi ci. Haleh, hih pen amau phuahtawm thu maw le a nuntak zia uh, a kipawl ziate uh, a gamtat ciat teh amau phuahtawm thu maw le. Topa Jesu hilhna thute le kamsangte khun gensa thute mah a na zom, a ban a zom uh a nuntakpih uh hi ci. Ahi hang hih takah Lai Siangtho in a gen hih bang nunzia taktak pen a picing zaw deuh a, a nun theih, a nuntakna uh tua mah in tua dan a kipawlkhawm a nuntak ziahziah, omkhop ziahziahna, phatkhop ziahziahna le nasepkhop ziahziahna, khat le khat kihuai kihuhna cihte pawl pen lettuih in hih zah ciangin tam kimu kha lo hi ci maw. Hih zah ciangin lettuih takah Lai Siangtho lui hun ah Topa Jesu mah a kigen ahi hang a kihilhkhol Lai Siangtho luite thute mah a ban a kizom ahi na. Lettuih a nuntakna pen hih te nungzuite Kha Siangtho hong kibuah khit ciangin ah lettuih in ah hong picing pha deuh hi ci maw. Hi in ah ahi hang hih pawlpi tawh kisai pen nasia takin nopna hong om a, ahi zongin ah hih nopnate pawlpi hong khang a mi mahmah zong hong kibehlaplap ci maw. Mite lamdangsa zahtakpi bawlpi etpaih a pualamte bangin ah hih pawlpite i nuntak zia pen sang et mahmah le lui zong lau mai uh, kihta mai uh hi. A lipkhap uh hi lo, a hiang kihta, ompih khat om hi, hihte i nuntak zia. A nuntak zia la midangte tawh kilamdang mate. Itna, veina, khualna, tua ciang a maisuah mah bang zong maitai ve mate. Ei pawl tun biakinn hong pai a gum ngeungau ci zong om kholkhang mate guai. Maitai tek hi lo hi a. Tua pen Topa kiang pan hong pai. Amau zong maitai thei uh. Tua dan a om tawh mite omdan, a pualamte omdan tawh kilamdang nunzia hong nei uh ahi ve mate. Nunzia hong nei uh hi. Ahi hang hih pen a kicing, a cingtak hong hi den zo lo hi ci ahi ve. Bang hang hiam cih leh, a hun hun ciangin ah Pasian, Topa a do den khat om in ah na khempeuh ah maw, mun khempeuh ah picing ding, nop ding, i kalsuanna hoih ding, i kalsuanna khatpeuh pen nawngkaisak khat om thei den mate. Tua pen bang a le guai, kua a le? Satan in hih pen sunawi nuam den kei e. Hih takah amau zong deih taka na khat hi napi in kideidanna dan pen amau sungah omsak mawk hi. A kuate le a kuate koici dan zia le guai? Hih deidanna pen kuate le kuate kikal zia le? Hellenist ci mate, Hellenist ci ciangin ah, Hellenist ci pen Greek kampau zang Christian, Judahte le a dang Judahte kikal a ki-et dan pen amau, a pau zong kilamdang ve, Greek kampau hi mawk ahih tak ciang maw. A pau zong kilamdang, tua tungtawnin ah kideidanna dan khansa uh ci mate. Tua kideidanna dan a khansa uh ciang a lawmten, tulai kampau leng complain hong om hi ve. Nungzuipite kiang complain hong om hi. Hong om tak ciang bang ci hi? Tua hi leh hih pen ko ankuang bek teng buaipih zo lo ding kei uh ciang hih nek le dawn vai, hih nek le dawn vai a vaihawm ding mi kician mahmah hong teel uh no sung pan ci. Tua takah mi bangzah teel hi? Sagih teel. Tua takah Stephen a minthang mahmah, Stephen te pawl maw, Barnabas te pawl minthang mahmah. Tuate pawl hong kiteel in tuate nek le dawn lam hih takah ministry khat hong puankhia uh ahi ve. Hih ministry pen bang ministry ci ding hia? Pawlpi sung mate, pawlpi nu sung a haksatna en ding, en tulaitakin i pawlpi sung bang ministry teng nei hi? Ministry khat hong phuankhia uh ahi ve. Tua pen a masa pen nasep ding a titan nungzuite makaihna lo a masa pen ministry hi ding hi ci mate hi pen. A masa pen a kiphuan hian ministry ding hi cin. Tua ten hoih taka piatna teng phisian in ah, piatna teng phisian in a ngeina hong bang hi ci mate. Hi takah hale sinna khatna tawh kisai. Hih ministry pen ministry thak khat ci ni mate. Haleh tu laitak i pawlpi i kalsuan zia, om zia, kizop zia, nasep zia le hih nungzuite nasep zia a tehkak nuam i om hia? Ei a tua ci, amau a tua kibang, amau mah a sun hi hang ahi zong, amau mah ni ni hi hang a ci ahi zong e. Maw, tua dan a tehkak nuam le a enkak nuam i pawlpi dinmun le nungzui hih Jerusalem pawlpi i dinmun a enkak nuam i om hia? A gen, a saikak nuam khawng. Ei pawlpi zong tua ci veve hang e, sek hang e ci ahi zong maw. Hoih veve hang e ci ahi zong. Ei kei tawmin kisam hang e. Tua mah hun lai-a a neihsa teng uh gawmkhawm mang ci dan hi ven maw. Tua ei tu hun laite a dingin ah i sehsuahte i gawmkhawmna tua khawng tawh kibang kam ci khat. Tua zong i sa lai sam lo maw. Amau zong tua dan pen a neihsa ci ciang Pasian a dia tuam piak pen. Tua a thupi mahmah hi tua maw te. A neihsa uh gawmkhawm hi ci. Hoih sa peuhmah ing ei, tua kimpui puai mate. Hih ka simte maw, ka lungsim ah hong om mahmah pen bang hiam cih leh, Jesu in ah kei kong pai hak nawn kei ding hi ci te, amau zong a neihsa teng tawh mate, tua a kigawmkhawm in ah socialism i cih pen tua hi ve, neih teng tawh ne khawm in ah sem khawm, tua dan a nuamtak a om khawm. 1844 ma deuh mate, Jesu hong pai ding a ngak pawl, tua ei Seven Day a masa pawl ci mai ni maw. Tuate zong tua dan mai ve. A kisam lo teng pen mi pia in ah, tua lo sum le pai ei zong in ah tua teng gawmkhawm in ah, tua pen laihawmna a nei, an zong ne khawm, nuamtak a om khawm. A hiang a, a deih, a upmawh hun a Jesu hong pai lo. Maw, tun hih tak a zong pen amau a taktak a Ananias te bang zong pen a neih teng uh tua zuak in ah a vek a a piak ding ahi ve mate. Tua tak a Jesu hong pai hak nawn lo ding hi cih lungsim tawh amau tua a na gelkhol ci mai ni maw. Tua hi in ah sawt bel zong khan lo thei, i telsa mah bangin ah tua nuntakna lian hih, a lian 1, a neu 2, a lian 1, a lian 2 mate, tua Sawltak sunga nuntakna lian pen a tawpna lam a zong bel zom zo khol lo mai ding uh hi ei mate. En ah amau i muhna Pasian i zia pen zong i telkim lohna zong om sam in cin. A hiang ka muhna ka lungsim khat a bang om hiam cih leh, hih tua neihsa kipawlkhawm a a omkhop liailiai uh pen vantung gam nuntakna a malep hi cih ka lungsim ah hong om e maw. Thugen siampa khat in ah bang ci hiam cih leh, vantung gam le hell pen teh in ah, tua pen vantung gam ah mi pawlkhat om in ah, hell ah mi pawlkhat om hi ci ve. Tua pen Pasian in ah an a lim mahmah mate, buhcim sanpeuh a lim mahmah tuak pia hi ci. A hiang a bang ci hiam cih leh, tua teng pen a tua a mite khempeuh pen sikkeu saupi pi 6 a sau ci ve, sikkeu tua pen a khut vua hen cipsak tek hi ci ve. In ah vantung gam a te pen a nuamsa lua, maitai mahmah uh in ah, hell sunga te pen a i gilkial un ah khat le khat ki-en in ah tha nem mahmah uh hi ci. Bang hang ci. A dot a le bang ci hiam cih leh, min thei lo in ah, bang hang hiam cih leh, vantung gam a te in ah hih tak a sikkeu tawh amau kudai a ne thei lo a, a hiang a amau a dang khat mi pia, a dang in ah suak in ah a dang khat amau kipiak tuah tek ahih teh a gilvah ahi ve. A hiang a hell sunga te pen bang ci hiam cih leh, amau a ding bek suak sawm ahih teh, pi 6 ahih teh a kam vua tung zo lo e maw, tung zo lo. I cihnopna vantung gam nuntakna pen tua hi ci mate, tua Sawltak a lian 1, a lian 2 sunga mate, i lungsim khat hong lak mahmahna khat om sa ing. In ah ministry pen a tuamtuam tua tungtawn in ah eite in ah kakhia in ah semkhawm ding a, neih teng kipawl tua tu hun ciangin ah i cih mah bangin ah tua piakkhiatna le mate i sepkhopna tua lo pen hih i neih khempeuh i cih pen Sawltak hun a zong pen a awng mian lian lo ai ve maw, ci bang. Gen beh zel maw. A gen nuam i om lai hia, kikum ding e maw. I thangahna ahi zong, i muhna ahi zong, tuate i kikup ding a, kilawm i sakte zong kigen ding e. Mate, siapa hong genna pen bang hiam cih leh, amau Topa Jesu hong pai baih ding hi, hong pai kik ding hi, hong la ding hi. Amau pen a sawt lo Topa hong kileh pah ding sa ahi ve, taktak a maw. Tua teng zong a upna thak uh, a san thak uh, lungdamna thu in a lungsim uh zo lo mahmah in, a neihsa uh pen khat le khat ki-it lo, ki-it ngiat lo hi mai. Maw, kihazatna cih om lo, kiduhgawhna cih om lo, a neih bangbang uh. Tua ahih manin a zawng tuam om lo hi lo hi mate. A genthei tuam om lo ci. A zawng tuam a genthei tuam om lo hi ci. Lai Siangtho sungah zong note sungah a zawng tuam a genthei tuam om lo. Manna a khiat lai mate bangin ah tampi la ta leh omer khat hi veve. Tawm la ta leh omer khat cing veve. A nek uh ciang a tamten zong tampi an ne zo hi tuan lo. A tawmten zong amah a ding kicing veve. Tua enkak in a hong gen suk kawm lai hi mate. Tua hi leh sinna khatna, ei tawh kibulh ding den a, ei tawh kibulh sin ni hong ci ka ve. Ei zong an i ne khawm zel ci mate, Sabbath sim a an ne khawm zel, tua zong thupi mahmah lel lo mate. Thupi mahmah te ciangin ah i zat i omna tuam tek i ciang nisim i ne khop lo a kine khawm thei lo mate. Sabbath ni bel ne khawm hamtang hi ve mate. A tuamtuam i gente, nungzuite i lawpna le a kipiak dante uh i zil tawh zong tampi tak om in cia mate. Piakkhiatna, deihsakna a diakdiak in ah hi takah vakna, tahna le gentheite ci ciang den a siapa hong gen khat i phawk kik hiam ah, si le sa a kisapna bek ki-en hi lo. Kha lam zong a thanemte, a gilkialte, a dangtakte, lungkham sinkhamte le dawimangpa i netcipte zong kha an gilvah tak le a zawngkhalte zong thahatsak, vakto, leitung si le sa an bek hi lo, kha lam zong deihtakin tha kipia uh. Tua in mite khan cih tan khan a sawt lo in ah, Topa Jesu in a genkhol ahi, Jerusalem ah na ngak phot un la, Jerusalem panin ah a banin ai ci, Jerusalem panin Judah gam, Samaria gam, leimong dong a ka tecite na hi ding uh hi ci. Tua tawh kizui in ah Jerusalem ah omkhawm cip thei nawn lo. Gospel zong tampi tak genkhiat kul banah nungzuite pen Pasian geelna zong hi ding. Hih cia omkhop pen amau nuamsa mahmah ding uh hi, siang gen leng maw. Ahi hanga nawngkaisakna tampi tak om in, tua tak pana Jerusalem nungzui piate sim loh a tamzaw phial pen kithehthang uh hi ci mate. Sawltakte tangthu sung i sin lai nong ciamteh lai dih ve. Sawltakte tangthu i sin lai nong ciamteh lai. Kithehthang in a mun khempeuh ah kitheh, Samaria bek hi lo, mun tuamtuam kitheh. Tua takah Joppa, Joppa i cih pen koi tak a om a ni guai. A gamla pian Mediterranean tuipi gei pek ahi ve Joppa i cih pen maw. Jerusalem tawh kigamla mahmah ahi maw. Tua takah kua khat om, Tabitha a kici, Dorcas a min zong. Dorcas a min a khiatna bang ci ahi guai? Sakhi ci mate, ahi hangin ah sangawngsau, Gezli dan hi, sangawngsau maw, sangawngsau pite. Hi in tua in bel a khiatna bang a deihna hiam cih bel thei tuan, ahi hangin ah Tabitha a cih khat om hi ci. Tua i ministry leuleu bang a leh, amah pen, ha leh, hih takah Sawltak a lian 9 a neu 36. Khai, kuan nei pak hi a honsa in, lemsa a nei kua om hi a guai. Tua hong sim pak theihna om ding uh hi a guai. 9:36. Joppa khua Pasian thu a um Tabitha min nei numei khat a om hi. Tua nu Greek min pen Dorcas hi a, sakhi a cihnopna ahi hi. Tua nu a tawntungin a hoihin gamta-in mizawngte a huh hi. Tua nu a hoihin gamta-in mizawngte a huh hi. En suksuk leng mate. Hi in ah, Joppa khua Tabitha, Dorcas om hi. Dorcas te, nupite, tuni Dorcas nuntak zia mate, a zilto thei dingin ah kilamen hang. Hi in Dorcas Society hi ta leh, Dorcas mimal hi ta leh maw, tawmkhat tuni Dorcas te thu sin ding hi hang. Ha leh, hih nu i nuntak zia en leng in ah, amah pen nungzui, disciples ci giat mate, amah pen disciple khat hi ci. Disciple nungzui, nungzui khat ci, mite theih a nungzui. khat dinmun pen tua laitakin ah mite bangzah ta amau le amau mite adingah nungta, Pasian adingah nungta cih pen mite na theihsa uh. Amah pen nungzui khat hi. Aman itna le citna tawh mite huhin nasep hoihte semin mite panpih hi ci. Hi in hi takah Dorka pen mite theihtham nupi ahi ve. Mite theihtham nupi. Mite lakah a khuasung bek hi lo, a khuakim, a khuapam nangawn ah a kitheinu hi ci mate. Hi in Dorka tungah tua dan a amah mite in a ngaih mahmah le mite a khual mahmah, a vei mahmah, a hehpih thei mahmah Pasian kammal ah bang ci ahi? Hih naupang khat, hih puan nei lo khat puan na piak leh ci mate, puan na silhsak leh kei tungah hong bawl hi teh. Aman thupha a bawlte pen mite a itna tawh a bawl tak ciang Topa Jesu tungah a bawl lian a kingaihsun hi ci mate. Hih Dorka i nasepna pen tua hi. Tua ken hih mi hih nu a hih pa a gen thei ka et tak ciangin ah ama tungah ka bawl ciang Topa Jesu a bawl hi lo ka hiam? Amah le amah kimuhna maw? Tua danin ah a om a nungta Dorka pen hong si, hong si, hong si, hong si tak ciang bang thu om ci hi? Mite i luah pawlpi mite in ah a ngei mahmah bang khua Peter om ci a le guai bang khua ci hi Peter omna? Peter zong tua takah amah gospel mah na om kha e maw, Topa lungdamna thu tangko mah na om kha inah Lydda khua mate. Lydda na om inah tua pen kinai mate, Joppa tawh kinai in tua takah manlang ta Peter om a theih ciang samsak hi. Samsak inah Peter hong tun tak ciang mite in pen Dorka na it lua uh e. Peter hong tun tak ciang ka hi ta, Peter aw hih Dorka pen tua bang, tua bang hi, tua bang in kote hong hi a, a puan mite in, mite a khuisak, mite a piak a puante khawng lak kei hi na. A kap kei, nupite mah kap kei uh hi ci a ve. Peter in aw Dorka i dinmun pen tel lua mate, Pasian tungah kipia mahmah khat, nupi khat hi ta maw ci tel lua. Inn tungah kahto, inn tua amah pen inn tungah kikoih ci le, inn tungah kahto in a kahto tak ciang bang ci? Inn tungah mite zong a kim a pam a om zihziah in tua tak pen na paikhia vo ci paikhiasak inah thu ngen hi. Ka tanu Tabitha tho in, thu a nget in tho in ci. Topa kiang panin ah a lamdang, na lamdangpi Peter tungtawn hong piang inah amah hong tho kik hi ci. Mite lungdam lua uh. Tua tungtawn inah mi tampi tak inah Dorka hong thawhkikna na lamdang tungtawn mi tampi takin a upna sung kibehlap uh hi ci. Haleh hih bang dan thu um mi khat tungah haksatna hong tun, siatna hong tun siminah hih bang danin hotkhiatna ngah den ding kilamen maw guai? Hi thei kei mate. Hih Topa inah hih pen amah i itna le vangliatna Dorka tungtawn inah, Dorka tungtawn inah mite in thei ding inah, tua tungtawn mite in Topa lamah hong khei ding deihna hi inah, a mun khempeuh pen thu um mite tungah a lamdang inah hotkhiatna om den kei lo hi maw, om den kei lo. Namuna koi tak a mu thei ding hi a? Stephen, nasia takin Topa ding, amah pen tua mi sagih a kitelte sungah kihel hi inah, tua sung panin aman pen hih ministry, Pasian thu lam zong khauh pai mahmah ahih ciangah a nasep banah ministry, lungdamna thu tangko lam zong deih taka thuk lut, tua tak pan mite tawh, mite in langpan ta mah na lamdang zong bawl maw, a thugen lah mite in sel thei lo ahih tak ciang tua tak heh uh inah Topa mai-ah martyr ci inah, en azani ci dih ve maw, martyr ci pen Kawlpau in azani, en i kammal in thei khang om lian kei mate. Topa galhang a si masa, a nuntakna piate ahi ve, tua pen maw, galhang a nuntakna piate pen martyr ci a kici. Tua takah a masa pen hi kha ding hi. Amah hi zah ta kipia Topa ding. Tua ciang thu um mahmah le Topa zat mahmah khat hi napi in Topa in honkhia tuan lo mate. Hi den tuan lo ding hi cih pen i phawk ding kisam. A tawpna leitung mi khempeuh pen hih Dawka zong a thawhkik hang a si veve ding mate. Leitung pen sih loh phamawh. A tawpna Khristian Pasian mite i a tawntung mun, i tawntung mun ding pen vantung ahihna phawksa in ah, leitungah thu um mi khat tungah bang haksatna, gentheihna, zetna hong tung hang, hong tun ciangin ah Topan on the spot hong phisin loh tampi tak om kha ding hi. Ahi hang Topan a deihna pen leitung mi khempeuh in vantung lungmuanna i neih ding le vantungah i nuntak kim, i tun kim ding tua a masa pen hi zaw a. Leitung ei thuaksiatna in ah tawmvei sung bek ahihna pen i phawk, hong phawksak nuam hi mate. Haleh Dawka tawh kisai nupite den kici hang mate, nupite Dawka tawh i kibatna bang teng om hiam? Koi, nupi pawlkhat in hong ding sin vua. Ko nupi pawl Dawka tawh ka kibatna tua dan, tua dan teng om hong ci sin vua. Hong teci hong pang dih sin vua guai nupite. Ko nupite ke Dawka phoih hi ung, hong ci dih vo. Hangsan takin ah na khut hong lam ziahziah dih vo. Maw, Dawka pen a sih ciang mite in it mahmah, ngai mahmah, kah kei uh. Tua bang dan hi kha leng, tuak kha leng, ei tua Dawka danin, hi Dawka te a nuntak lai ung tua ci hi lo maw, ko kei bang ta, ko bang mate. Ei kiangah hong ci ding om hiam? Kua le nupi teng bei maw le. I nupi teng koi lai om? Tua khit ciangin ah siate tawh kikhop in ah khuate sum bel tam ka uh zo kei hang, ahi hangin ah fund i muhna sunsun panin ah, dam lo a tuamtuamte pawl sung pawl kua mate, gentehna in kei bang ka lungsim a om in ah a haksa pian kuate i huh diam, nupi Dawkate kiang ah ci, i mah i sia tua huh ni, huh ni ci-in ah khat 150, 200, 300 i huh om pi khat om maw, i nasepte. Na thei lo, a dangte zong kithei lo thei mate. I pek a i hih ding bel zong kithei kim lo. Ahi hangin ah i angtang i ap teng mate, tua khit teh i lawm bawm teng, tua teng tawh na tampi tak kisem hi ci hong gen nuam ing ei maw. Dawka Society te nasepna nasia lua mate guai. No a thei lo bang om mawk. Lungdam hang ei. Tua bek hi lo. Hih a society min hi lo in ah mimal. Dawka pen amah mimal ahi ve. Personal ministry. Ei kia kua hi a? Personal ministry. Makai nei lo hi a? Oh, personal ministry nei lo hi hang maw, tua hi leh bel a tang pek ding, mimal a nasepna pen eite hanciam zawh thu hi in ah, department nei lo hi hang hi tak a maw. Ahi zongin ah, tawmkhat hat deuh leng personal ministry department a kinei ve, pawl sungah zong maw, personal ministry department kinei a, tua makai, tua pa makaihna tawh hih theih zah koici in na sem ding, mimal in koici dan na sem ding mate. Tua dan zong om lua hi. Ahi zong Dawka zong amah kuamah ko se lo in ah, amah mah in amah i upna tawh Topa tung a kipiakna tawh, Topa tung a sepna dan in a ngaihsut hehpihna le thupha tampi tak a sep thei mah bangin eite mimal kim in zong Dawka mah bangin a sem thei lua hi hang. I kim i pam ah genthei cimawhte ei mimal in panpih zawh dingin hanciam, panpihna in hanciam ni tun. Zani bang a leh Reflecting Christ cih nisim biakpiakna devotion dingah kibawl tungah bang mu kha ka hiam cih leh, hih la lam e, lasak khawng pen i uk ding, i siam ding kisam. Tua pen siam, la zong hoih takin khangnote hi ta leh kuahkuah in hoih tak, aw kihual le aw man tak tawh na sak theihna uh hanciam un ci. Tua la a sa siam khangnote in ah personal ahi kei zong, nih le thum kipawl in ahi zong, mi kim le Kimlipam kiangah inn, mi inn ah va hawh un ci e. Mi inn ah va hawh unla, inn kihih unla, la, phatna la hong sa nuam ung no inn ah ci un, kuamah nong thal nial lo ding hi ci. Tua phatna la hong sasak unla, tua ciangin ah lungdam kohna le biakpiakna, thungetna khat nei nuam ung, tua dan hong hisak un. Tua dan kalsuan le tun pen hih nasepna lian mah, lasiamna aw tawh Topa min na phatna hangin hih pen ministry khat maw, music ministry maw, aw, na aw uh tawh ministry a sem thei hi uh teh cih khat bel morning devotion ah sim kha ing. Hih in hih bang dan personal ministry group tawh hi nih le thum kipawl in i sep ding tampi tak om thei lele. Tun lettui i sep thei mawte. Tua tuni pen, tuni i sinte pen lettui vive hi ve. Practical Christian khat in practical life, practical nuntak, tua nuntakna Pasian thu tawh koici dan na nungta, koici dan na mapang thei ding hiam vive hi ve tuni sinte maw. Tua hi na. Haleh Dorka tawh kisai, Dorka i, tuni i thulu tawh kisai, tua i sin i thulu tawh kisai gen beh nop om hia guai? Comment kisam ei, comment. Tua kihel nai kei na ci om le zong tua hong gen beh sin vua. Om lo maw le, haleh. Tuesday ni pai ni. Tuesday ni ah. Tuesday ni ah i thulu a bang ahi? Piakna tawh thupha hawm, thupha hawm, sharing, thupha hawm. Piakkhiatna tawh thupha hawm. Hih takah na khala, Paul ong na, nungzuite sungah Paul kibehlap ta e. Paul in ong pianthak tak ciang Topa Jesu in Damascus ah a mat khit deihtakin ah a nuntakna ong kikhelin Kha Siangtho tawh kidimin na ong sep tak ciangin khanlawhna tampi tak ong om. Tua takah aman Judah-te kiang bek a pai lo, Gentile-te kiang a pai ni, Gentile-te zong ong sang pha mahmah lel uh ahi ve. Lawp mahmah zaw lai uh mate. Tua tak panin a mi tampi takin a Gentile thu um mite pen Paul in bang ci? Vun atsak phot lo mawk ahih tak ciangin hih vun at lopi in ah ci mawk. Tua takte bang thu hong om hiam cih leh, Antioch panin ah Paul te pawl honkhat a deihtak a kinial khit tak ciang hih pen makaite kiangah i tun loh phamawh, a kikup loh phamawh ci-in ah hong paikhia, hong paikhiat tak ciangin ah Paul in Jerusalem a zot kawmin ah lampi ah lungdamna thu kian in mi tampi tak mah, Jerusalem a zot kawm mah in mi tampi tak mah convert hi ci ahi ve. Tua takah Pasian in ah mi deidan nei lo maw? Ahihna le Gentile-te pen vun at lo, vun atna kisam, vun at lohna hi kei. Sunglam vun atna a dih ka hi mate. Lawmte hong man ta maw le guai. So, am lo zel kha ngei guai, sorry mahmah. Ina, tua tawh ahi ve. Tua hi ina, tua takah a ngai khit ciangin ah, Jerusalem khawng sila nungzuipite kamvai khakte banah aman mizawngte panpih nang pen makaipite in deihtakin ah hong vaikhak lai hi ci-in ah, tua mizawngte panpih nangin ah, aman lungdamna thu a tangko kawmin ah, a tunna peuh ah mate mizawngte panpih nang hanthawn in ah, na sem hi cih mu hi hang mate, mizawngte panpih nang deihtakin ma pang hi. Lungdamna thu, kha thu bek hi lo in ah si le sa dia kisamte, si le sa panpih dingin deihtakin ah ma pang hi cih. Haleh, in hi takah Macedonia pawlpite bang te kipiak dan bangbang ci hi. Amaute in amau di, amau piak ding a kilawm zah sangin a tamzaw thamtham pia uh hi ci. A veina uh mate amau nei lo. A ian Paul in hi takah Korintu pawlpite kiang a genna bel bang ci hi. No a genthei piah om dingin ah, lawmte va pia kei ding cihna hi lo. No neihsa sung panin na hop ding hong gen hi. A hiang Macedonia te piak dan pen a neih loh pipi kawmkal a pia hi amau pen. A neih zah sangah tamzaw pia. Hi in ah tua dan a piakna tawh khat le khat kipanpih in hi leng, amau kiang pan no, amaute no a kisapna uh no na huh mah bangin, amau no na kisap hun uh ciang amaute in huh kik ding hi. Khat le khat unau sanggam khat hi hang. Maw, hale, te, tua zah ci ni a, tua tawh kisai. Ha, Sia Thu Mung tawm khat nong gen beh lo, i gen beh lo bawm hi a, tua tawh kisai. Piakkhiatna tawh kisai. A limlim in ah, Topa Jesu in ah mi haksatnate huh masa in, a huh khitteh ka nung hong zui un, ci-a sam pan hi ci. Tua hi ciangin hih pen lungdamna thu tangko nasepna a muibun penpen metat ci mai ni maw. Tua pen ei Lai Siangtho thak a thukhun thak sua pawlpi mite nunzia dingin ah tuni-in a kikum hi hang cih gen nuam ing. Mite haksatna huh masa ding, mate en bel gen masa ih ciangin, i gen masakte lawmte nong sang zo lo. Huh masa photphot leng Jesu zong a huh khitteh, ei, tun ka nung hong zui o, ci pan tua metat zat ding. Haksatna huh ding pen Lai Siangtho lui pek pana kihilh khol hi cih tua gen nuam ing ei. Lungdam ei. Hale, hi in ah, tuni i sinto thute pen lettui a ka tapidaw nuntakna, lettui tapidaw nuntaknate a sutto hi hang. I gen khak loh a cian laite zong na phawk siam unla, i gen loh hangin ah, no na simsa vek uh hi in ah, i kikup khak man loh man hi in mate. Tua ahih manin ah tuni i sinna tungtawnin ah, kuamah tek Topa lamah a kiphung uh semsem ding le Topa ding mah a pang zo semsem ding Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Hale, tuni Topa in hun pha hong pia ahih manin ah, i sinna tekah gualzo thei manin ah Topa tungah lungdamna lianpi ko hang. Tu-in ah naupangte kamngah genna le lasakna hun a hong hi ni. Kikhia zangsak ni. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, "I am strong." Let the poor say, "I am rich," because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, "I am strong." Let the poor say, "I am rich," because of what the Lord has done for us. Give thanks. Sinna tek panin ah, Lai Siangtho kam ngai zong, lasaknate zongin ah, hong ci naupangte, nungakte zongin ah Topan a thupha namkim buahsuksak ta hen. Tuni Sabbath School, Sabbath ni lawptak le thangah taka, hun lap taka hong pai pawlpi mite khempeuh Topan na kitangsap uh thupha hong pia ta hen. Dam lo a hong paite damna hong pia hen la, lungkham singim a hong paite lungnopna Topan Sabbath thupha hong buaksuk ciat ta hen. Mailamah zong hunte lap taka i hanciam ding cih hong thum nuam lai ing. Le maikal kha 9 kha ni 7 ni a hun ngah dingte, Sabbath School ah hun nei dingte zaksakna hong nei ning. Hun nguksak dingin ah Tang Khai No maw, Neu Khai. La pawl hong saksak dingin ah Tang Muante, David Muante maw. Gamdang tangthu genna hong neihsak dingin ah Tang Kho Bawi, lesson Sia Cin Ngaih. La makaite in la khantel un la, lesson siapa tawh hun zawh lungdam kohna a nei hi ni. 354. Na thupha ngaihsun in, E flat. La i muh le ding lamin ah sakhawm ni. siangtho kong biak uh Topa, nong tonpihna, nong ompihna, nong makaihnate tampi mu ka hih man Topa, lungdamin na min siangtho hong phat masa un, na minthangna vanglian tawntung ta hen. Kote cingtak het kei ung Topa, Sabbath School hun mahmah Topa, nangma nong uapna bek tawh Topa, ka gente uh, ka kikupte uh, ka phawkkhakte uh Topa, nangman ka lungsim sungah picinna le gahphate a gah dingin Topa, a lamdangin Kha Siangtho in nang sem mimal kimin Topa, nuntak a upna uh nuntakpih takpi dingin Topa, thute a sin ka hi uh hi. Ka sinnate bangun Topa, ka upna uh, ka nuntakna uh a kilangkhiasak takpi, a diakdiakin nangma deih hi, cimawh genthei a neu pente tungah thupha bawla Topa, nangma hoihna a kilangsak thei dingin Topa, mimalin ka sep theih bangbang uh, pawlpi in ka sep theih bangbang uh pangin a sem dingin Topa, na Kha Siangtho nong makaih lai ta in. Hun masa hi Sabbath School hunte nong zawhpih lungdam hi ung. Ka neih lai ding hunte zong nangman hong tonpih, gualzawhna nong ngahpih ding utin Topa Jesu Khrist khat bek min suan hih thute ngenin hong ki-ap ung, vankhawm Topa Pasian aw. Amen. Guai, nau-apna hun khat nei pak ni aw. Kei le Sabbath hun nuamtak zang, Sabbath School hun nuamtak zang khin hangin ah lungdam hang mate. Naupangte hi takah, naupang a diakdiakin ah beginner-te bang pen a neu ciauciaute hong paipih in ah mate. Hih tengah hun na zatsak uh pen guai thupi sa mahmah ing. I vah kawikawi ciangin ah nute i kikhoppih loh naupang, naungekte a tat ziau tuam mahmah hi. Hih tengah biakinn ah nai khat sung mate, i sia siamahte i makaihna le hih khawngah hong din biakinn mahmah a omte bang pen i tatdan tuam hi maw. Tua ahih manin ah nu le pate in ah biakinn i tunsak ciatciat ding tua hong lunggulhpih mahmah hi. Kei le. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy Independence Day. Tuni luatlat zi ni hi, luatlat zi ni maw, Independence Day. Kua luatlat zi ni a leh? Malaysia. No koi gam ah om? Tuate a, ei a ding hi phot mai ai ve maw, tuni na. Ei na, a bangzah veina? Bang e? Sawm, bangzah veina le? 57. A 57 veina maw? Malaysia in kum cika luatlat zi ngah a le? Kua khut nuai a le? Tam gen dan hi mate, history khat hi na. 1957 a Malaysia in ah luatlat zi ngah. I Kawlgam in cika ngah a le? 1948. India in bangzah ngah? 1947. Mate, ei kim a i theih ding maw? Tua lak pan a i kim a pen Thailand te pen kuama khut nuai a om ngei lo mate. Tua dan khat hi ve aw, a lamdang. Hih Malaysia, tuate Kawlgam, tua khit ciangin ah India te pen hun khat lai a Mangkangte khut nuai a. No, Mangkangte khut nuai in ah, hih kim ah a suakta masa pen India, tua khit teh Kawlgam sawm, tua khit ciangin ah 1957 in ah Malaysia pen Mangkangte khut nuai pan a suakta maw. Tua khit ciangin ah Hong Kong i theihna, Hong Kong pen 1997 a suakta pan. Tua hi teh a, a suakta hakte bangci khangto zaw dan ahi ve maw. A lamdang dan mate. Ahi hangin ah a gam mi tawh kisai inteh mate. Tuni in ah hun nuamtak na na zang ding uh hi. Ahi hangin ah ei Seventh Day Adventist te in ah Khrist sunga i suahtakna a zang hi hang. Topa'n minthanna ngah ta hen. Sabbath ni pen suahtak ni hi. Ni guk sung deihtaka na i sep khit ciangin ah tua nasep leitung na khempeuh lak pan ah i suahtak ni hi maw. Kei le i hunte ban pai ni in ah, kong gen masak ding ka mangngilh loh ding pen, a diakdiakin ah nupate maw, na na ciah peuhmah kei un maw. AY hun ciangin ah hun nuamtak zang ding hi a, i pat tek om kha ding hi, hong kigelsak ding hi maw. Den a ka simsimte a, kop bangza hiam khat om in lungdam peuhmah ing maw. Ena item tuamtuam hun nuamtak zang ding hi a, tu nitak pen AY hun pen nupa Nupa hun, nupi papi hun ci mai ni maw? Nupi papi hun, nupa a kop liana om lote zong i pat om ding hi ei maw? Kai le, tuni inah nau apna nei ni inah, Pa Mung Cin Khup le Nu Vung Zun Siamte a mai-ah hong pai leh a ta uh ahi Thang Lun Lian, Lianpi, ni 29, kha 6, 2019 inah university pan inah, mate university zatopi pan inah cidam tak inah suak hi. Inah hehpihna tawh a mailam ah hong pai leute maw, Pa Khup, Pa Khup tawh. Ia, Nu Siam bang pen hong kikhawm thei zel ci mai ni maw, off ngah teh. Amah zong nung teng bang pen ama khawm a buai mahmah inah na sem lai ve maw. Innkuan guai, i khualam pen nasepna gam i cih leh Malaysia pen nasepna gam zaw san. US bang pen nasepna gam lua kisa. Pastor-te nangawn pen part time a sem lai ta zen uh hi ve aw. A gen uh teh maw. Tua zah hi inah thei nawn khang mate. A gam thumna khawng i ut hang a, a tawpna vangam ah bel om hithiat ni ci lailai leng, Seven Day te nasepna gam a kingaihsun lai hi ei, van thak le lei thak a huan i nei ding a, lo i kho ding a ci lailai i teh mate. Bangbang hi leh nasep pen nuntakna hi mate, a nuam hi. Topa thupha hi. Khai le Pa Khupte inah a ta nihna mate. Thumna maw, a thumna, Thang Lun Lian mah hi. Thang Lun Lian mate, Lianpi. Tuni inah cidam tak inah mu thei hang a, i cihsa mah bang inah Nu Siang inah ta nei inah tua khit teh amah ki-at tawh zom suak ci mai ni maw. Inah haksatna zong tampi tak om mah inteh, ahi hang inah tuni inah cidam tak inah amaute biakinn ah hong kilang zo ahih man inah lungdam hang. Inah Late 127 mah sim zel ni inah, a nambat thumna bang ci hiam cih leh, en un, tate pen Topa tung pan letsong hi a, ama hong piak thupha ahi hi. Khangno khat inah a neih a tate pen maw, galhang khat i thalbawm sunga thaltang tawh kibang hi. Thaltang a om ciangin ah a thalpi nei gemgam ding inah mate, a thaltang om kei leh pen kimuang lo e ve maw. Thal om ding, tua khit teh a thaltang honpi khat a om teh a mailam hun a ding a kimuang ahi ve maw. Tua mah bangin ah i tate pen tu laitakin ah i buaina zong tam kha mah inteh, anggawlte bang ci ding a, bang ci ding a, ka innkuan mate, ka suan le ka khak a ding ci a mate, khamuanna pen tate tung pan ah hong pai ahi hi. Tua in ah Pasian thupha hi a, tuni in ah Thang Lun Lian, Lianpi in ah Pasian thupha maw. In ah cidam mel mahmah, zong gol mahmah, lungdam hang mate. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Den a i cih mah bangin ah Pa Khup bang pen off day ngah thei lo in ah hi takah hong kilat hun tawm maw. Ahi hangin ah tuni in ah cidam in ah kimu thei i hih manin ah lungdam hang. I hunte pai to zel ding ahih manin ah apna nei ni in ah, tuni in ah Thang Lun Lian Topa mai-ah ap ni in ah, Pasian innkuan sungah mate, amah kha thak ahi, amau innkuan bek tham lo in ah, i Pasian innkuan pawlpi sungah hong lut a, hih Thang Lun Lian tawm hong khangto ding in ah, hih tengah zong khat veivei teh hong tai belbel ding maw. Tua hun ciangin ah kua ta hiam cih lo in ah, ei pawlpi mi khempeuh i ta hi. A kilawm lo amah le tai ding, hilh ding, a nute a pate tawh mapang khawm ding a, a kihuh diamdiam ding in ah tuni in ah Topa mai-ah a ki-ap hi hang cih tuni in ah hong gen nuam ing. Khai le Thang Lun Lian Topa mai-ah ap ni maw. Nu le pa le sia ko mai-ah hong khuk din nung aw. Khai le Topa mai-ah thungen ni le. Halleluiah, vanglian ka biak ka Topa, lungdam ung ei. Tuni in ah Topa Pasian, nangmah i thupha ahi Pa Khup le Nu Siangte i sung panin ah na piak tapa Tang Thang Lun Lian, Lianpi, nangman nong muhsak manin ah Topa lungdam ung. Topa Pasian, Topa hih tano kha thak Topa nangmah kiang pan hong pai ahih mah bangin ah Topa Pasian, nangman Topa hong kipsak a, cidam in ah nu le pa thu mang le Topa Pasian, hih tano in ah Topa amau nupa i Topa mailam hun a lametna lianpi le Topa Pasian aw, nangmah tungah lungdam thu a kohna bulpi hong suaksak ta in. Nangman cidamsak in ah nangmah huang sungah popalhsak a, Topa innkuan sung a nuamsak le suan le khak a tawisang, Aw Topa Pasian, Topa pawlpi a hingsak leh Topa nangma nasem Topa Pasian nangma sal dingin ah mailam hunah Topa nangman hih tano hong zatsak in. Hih lianpi nangma khut sungah hong ap ung ei Topa, na minthanna hunah Topa nangman hong zatsak ta in. Aw ka Pasian Topa, tuni-in ah Pa Khup ahi zongin ah, Nu Siang ahi zongin ah nangman thupha pia Topa, a sepbawlna ahihna khempeuh ah, aw hun beisa in ah haksatnate, gentheihnate zong tuak phial hi mah leh nangman na ompih a taisan lo in ah tuni-in ah nangma hoihna na muh mah bangin nangman mailam hunah zong Topa Pasian nangman kepsak in. A innkuan hunah Topa nangman thupha hong piaksak a, tuni-in ah a diakdiakin ah Topa Pasian Thang Lun Lian, lianpi nangma khut sungah kong ap uh. Hih tano in ah Topa innkuan adingin ah thupha lianpi na gam zaihna in ah Topa na nasem lianpi hong suaksak in ci-in Jesu min tawh lungdam ko kawm in nangma khut sungah kong ap uh hi Topa Pasian. Amen.